Sāmoa Venezuela ole alofa Numera tasio ile basa Pacifica ila ungangana Tano Panama Tama Sāmoa Alolele imaitoma Sio tamano Talo palava Tama Sāmoa Alolele imaitoma Iorana mai New Zealand Airema irakoma Usula pese asa Tautua teuna Beula palama le ietova O mabalu mai anamua Talo palama Tama Sāmoa Malolele imaitova Iorana mai New Zealand I remind Tulai matoki mai maina Kulenga o matai uma Ea nule ai mawakata Ole toki mai le atua Talo palava Tama Sāmoa I remind
China's support for Samoa's agricultural and fisheries sector, complemented by all of Samoa's development partners and international organizations, is greatly applauded by the Minister of Agriculture and Fisheries, Apionga Wimono Mayava Tito Asapo. He acknowledges that this is one of the achievements and milestone in the celebration of the Samoa-China 50 years of diplomatic relationships, which will be celebrated in Samoa later this month. China's support to the agricultural and fisheries sector, together with all our development partners, international organization, is tremendously appreciated by the farmers and fishers family who have reaped the fruits of your labor. To say Samoa and her people are grateful is an understatement, and we value each and every one of our kind and generous friends, reiterating the ministry's sincere appreciation. You are truly making a difference for Samoa by providing the opportunity to encourage our farmers to invest in the land and our largest natural resource, our ocean, to reduce their reliance on imports. As you are aware, import substitution to subsidize and reduce dependence of goods from overseas is one of our government's key strategy for our people. To effect the Samoa-China Agricultural Technical Aid Project, SCATEP, now in her 15 years, is evidence of how local farmers are benefiting from the resources and technical expertise from China to strengthen and improve their farming techniques. And as Minister of Agriculture and Fisheries, I cannot thank you enough. Throughout it all, nothing would be possible without your helping hands. Without the support of our donors, none of what we have achieved and continue to implement would even be possible. On behalf of all the farmers and their families who have benefited from China's impeccable helping hand, happy 50th anniversary to the China-Samoa diplomatic relationship. Avea lo whaatauwaa, e whaaleo ina ai le nganga whaaftaitele i le malo saina. Ai mai se paanga uma, o lo ngarurua so tau au ma Samoa. Uma whai ai o na whaatino nei a tinae, tau whaatoanga mo le atunu. Whaamanuia le atua I loto angarelei, soifua. Half a century later, Samoa continues to reap the fruits of hard labor from the friendship between the two countries, mostly in the education, health and agricultural sectors. It would be amiss not to revisit Beijing's helping hand to strengthen Samoa's agricultural sector, and the most visible is evidenced by the Samoa-China Agricultural Technical Aid Project, known as SCATEP, now in her 6th phase and continuing to build momentum after 15 consecutive years. And among the key pioneers who contributed to the success of SCATEP is Prime Minister Laudiel Malietoa Lewatea Polata Iwao Fosi Smith during his previous terms as the Minister of Agriculture and Fisheries. I stand here on behalf of our government, Ambassador Kwairofa, and also Dr. Liu to convey our continuous sincere support. Continually, thank you very much and for your continued support for Samoa agriculture sector. I believe we are in the middle of designing our phase 6 for SCATEP project. And I urge and ask for your favorable consideration in what that needs the most now for our farmers.
Thank you for all this hard work that you've been done for the last 5 phases. It has been achievable and it's been proven that technical from China has approved and also improved a lot for our Samoan crops. We have been enjoyed and also take advantage of so many new changes that's come along for the produce and crops that has been displayed and also performed in our compound here in Luke. And I only ask to consider what is needed the most now is mechanized and commercialized. It's the only way to move forward in the changes of weather and all the changes of difficulty and a lot of challenges that the farmers are facing now. We have to plow Sāmoa. Sāmoa has never been plowed. We have to get rid of the rocks and the trunks and everything. Landscaping, irrigation system, road system, to make sure we have a smooth and yard yield that can be yield properly and yield well for our farmers to do. So today I wish to convey a continuous thank you for your continuous support for Sāmoa agriculture sector, and also you will be considering to continue our phases to SCATEC. This is phase 6, and I hope we will reach stage 30, folks. And we can continue on until everyone here is a commercial exporter. So thank you very much, Ambassador, and thank you, Dr. Liu, and all your workers. I know your workers work very, very hard. My last request, get us a plow that can grow taro. Liu, that's the only way you've seen now is shortest of taro because there's no manpower. Taro only grow in manpower, but we have to demonstrate and try the plow that can grow taro, like growing cabbage and rice. So, without a further ado, manuia tato waso fa manuia mula pasa saina malaysia tato manuia before manuia. Sāmoa is the home of SCATEC's largest integrated demonstration farm in the Pacific Island region to date. Headquartered at NOV, the demonstration farm is facilitating 9 agricultural stations and has developed more than 100 model farmers, complemented by 10 key agricultural technology packages. Currently, 14 Chinese agricultural experts have been working in Sāmoa since February 2024 until January 2027, with 2 short-term experts for 6 months. Unlike many other projects that we've been working with, they are very good. But the beauty of this project is we have the experts with us 24/7, 24 hours a day, 7 days a week. They are available to come and assist us. Farmers are not really requiring their assistance from a 9 to 5. It's always early in the morning or late in the evening. And sometimes at night, you're trying to have problems with the sows, one of the pigs has got into trouble and you need their assistance, they are ready. Early in the morning, we have problems with the crops. We come upon to the Chinese experts, they are willing to assist us. And this has been such a blessing. With over 10 years of their experience and knowledge that they're sharing with our people, this is such a beautiful thing, a great partnership, a great collaboration that will be lasting for many years. They've helped us in many ways. Looking at fruit trees, vegetable farms, for the poultry production, piggery production, and outside of their scope, they're also assisting us with mechanization, irrigation, tunnel houses, and the sharing of knowledge. They've even looked into ways to process a lot of their Chinese cooking to meet our local needs. Through the SCATEC, a biomass digester is in operation and 2 more are currently under construction. The project also includes 3 pig houses, established 3 model farmers integrating crop cultivation, livestock farming, and biogas utilization. Biogas training for 138 Samoans is completed. Malorowa, at the Fatu, yo, when most of us, you also, I got to
pai la kwa ma to si sila mai nei yo le nei fale yo le sa au si la lo le so san ya le wa nga ska chep mai le no sai na ya mai on fal fola nei so ai le fal tu ai le sa le fal kwa mo mai au fi ai la ma le pa yo kes le ma wai le le kesi fa ya ya nga se nga fo e la ngon to si sila mai nei ya polo mika le mio le ole fale le au fi ai potu lima e pa popo ile le nei ya patina ya mai mo le to foi le nga fa tai le ele na lo sai na ya mo so le tanga le nga o pa to anga fa nga fa ele so son foi mai lang suai ya tina fo ya ayo tanga ta ya le mo wan so son i nei ya a tina ya ma le nei ko tau sanga le pa pe a to le lima su tau sanga ta luon na fa pa anga ya ma lo sa mo ma le ma lo sai ma wai te nei tanga ta ya so son i mai nei ya tunu ma lo la va. By promoting the livestock crop biogas, it contributes to Samoa's global climate commitments and advances suitable agricultural development. Yes, for livestock they do a lot of assistance. They have several vets which are available to assist. They do artificial insemination of our pigs to make sure we get good quality breeds. Also, a very good system of our broiler chickens where the male and female chickens are brought and raised in Samoa, taken care of by the Chinese, and then litter chicks from these litter chicks are made available, and they are distributed to a lot of the farmers who are waiting for these chickens. For the Chinese projects, we have a lot of model farmers who deal with demonstration of how we can do a system which has the male, the female, and the supply of the broiler chickens in Samoa. That means we do not have to import the eggs from overseas. We can sustain the production of chicken and broiler production in Samoa. At the moment, we're still at a small to medium scale, which means that we're only able to assist a small number of farmers in Upolu and on Savai. The benefits, there are so many benefits. The list will go on. The fact that they are present, they are here with us, they are walking with us, not just come dropping off a project and leaving, staying with us and able to build facilities. When they found out that feed was a problem, we built a feed mill which is able to produce a sustainable supply of feed for our poultry. On behalf of the Ministry of Agriculture and Fisheries, we want to say thank you. Thank you for your assistance, thank you for your support. It's not just the agriculture support that you've given us through crops and livestock. It's also the personality, learning of your culture, giving us your time, sharing stories, and drinking a beer together. And that's very important for agriculture production. All the best with the 50 years. Faftai.
So ola utu pe yo lo tu ise fa asa. Ai ama ai lo tu ma ola fili tene ole asa. Awa ole amo ile tu pe ole fusi pa ui mata. Nai musika lau auli, ia whaatalo whaelo tātua tano, ia i le nei whai wahanga le tautua le sifonga le lau mua, ia nei whai o seu mai le aso tofi le nei lata le whai unga le vai aso, aso lusi fulo le nei masina, ia e tātua te whailoa im wha awai fuisi tautua sa amatamai, ia e sungai i le tātua au whinga ruenga le tātua ofisa autu, ia i Wellington. Whaatalo whatu, ma lore whalau manuia le tātua tunu, ne ngata mai le asunga fua le amatango le nei vai aso pole fa ingo fo le vai aso ia se ia pa ia le nei aso tofi au te manatu mo le ia le tonunga ma le natu ma walunga ia o tulanga manuia pea ia i tātou umalava le tau singanga le leia le tua le launga te sia i tātou so se vaenga ma so se vai pano le so se turi manu tafo le lorangi ia o lo o iai so o se Sāmoa ia ai mese tātou atunu ato le lorangi i o lo mai mom tamta po ele ngata ia ina fo i to vine ia mga aruenga lo o onam tautua ina ia ai whapena fo iso tātou tunu waipe e tapu vai tasi mali tautua nga i Sāmoa ia le tupuanga o tātou tofi ia i ainga ia ma mea whai ia i aso te tasi maaso umore vai aso e wha maa loa tuailu tātou tunu o le whanau manuia ia nai nā manuia ia o le tua e le alo mai le puaoa le sile whanga le tua la au tautua ma la tua whaiva a lofi au la lofi tautua ia ala le whafonga ia mise fo iso o se mea whaonga i nei te alo ia mea lofa ia mataleniu fo ina ne tua ia umanuia ai mea umalawa o le ingalina ia tātou te wha fo i whaatasia e ilo tātou matai sili le langi whaatalo whatu e nei pa anga maasani o malawa i lātou uma ia ua mawhai o na mafuta mai ia i nei aso ia tātou musika ia ai mai se nisi o porkalame tātou te wha som wha watu fo nei reporti mai Sāmoa atalo fatu i le fionga pari sina leo maltina amatua le mafuta mai ia soi fo manuia na te lea o whingauia si o friend o whingauia ia le mafuta mai Wellington ia wainuia mata ia whapena fo ia whaftai amo le mafuta mai ia i lātou uma ia hoi resi lea Isabel talo fo Isabel soi fo manuia na ngalele ia tu le tulo fatu mo le tulo whaangai ia te oimal ainga o vai ai ono le mafuta mai talo fatu wha manuia te lele atua le ni aso le mafuta mai Wellington o te role sa e maua mai ia le porkalame le sa vatu lea o le porkalame vei wha manatu e le sao o le malo saina fo ia Sāmoa e whaelonga i nei mantol tau sanga ne rua felusa fulma le lima wa ato i e le lima se ful tau sanga ia neta leo le mafuta mai ia whaatalo fatu God bless wa ato i le lima se ful tau sanga lana whai ngā paanga whai ngā wo
le tele yo le tina o Sāmoa foi le ia ua fesoa soani me e foi le atu no a ili tua la tau whaatoanga le vai aso la le nei na sa matou a sia ima va ai foi le ele tūlanga o ati na e la o tau whaatoanga whaaso o le atu no o whaatoanga tatou vai foi le tō ine saino le o le alaisa te le lo se pe se me ne ma fain to le sa foi le wa te se vai e pe no fanga foi le tele le swa vai o le me le risa e te ile nei ai la to mai la tau mo me fa to anga malafu manu o so e ma tau tio se o fesili do le wa mau foi lo fesili le si ula na finga luenga lo fisa fa to anga nu ma to la o nu ula le sa oi le sa to si si nei o saula le meleni ma fa fa le no mo meu mal to ino la au foi meleni o meu fa la au foi su ta mato la popo isa na o ni usila isa la o mai foi le ai le ro mo ata o ta mato a to le me inei o ta to pisa tele ta mala iti foi le pe patamat ala o mo la ta mala popo ala na mo meu pi popo foi le ula la le fatsole o vai a tui pi le tu mai sorry la ngala la iti o le si pi sa to sen te vai ta ai lo au lo lima fele mai ta si le pi ta o enta ai ta si se pi mi ta ai ta pi le ta ai se li o fat o le mai la no mai sen le o fai fatto angai ele na no mai a fai o nga foi le ngatel au fingar wenga lo fiso fatto anga ma fai nga fai wo mai ya i wai e mala fai fatu anga sa bo fai la ko trainings ele to ino le la au male la au no le fai fatu anga sa moia fate tai mai e fai la to atina ya if so swan ya tu i sei ne so swan fo i mai al mai le ska tap a sei no so le la fu mo I mean wo mai la sen fai au onga no foi la vai nei mo no foi la le au sei nei e la tau te whaawa wina ia le mene ma mate tūlani mo me olu i taula ia i siam po whaamai whaamai ia mo me fo ia po ia mo me o tonga la au nei ia a wala la tau e pui ai o le la au len toto ngā tamato o le meleni o le o pi o ka pisi ma oa e tatangata e le na no mai ala velo mai fo ile le au onga le ai o le menen fai sen o mai mana no foi nei e fa a wau le lato a oi o fatu le ula la le ula le no foi oi no fai ngal ben fa so le vai mo na me wa le ngave ese ia a me le ona la ma fu anga le ona tolo ai lo ia mo ave ese me lota mai mo malato ai tu ana o na to ma matua mo vo di isi pai fai le family mai te lo o mai seina o mo ese foi le wala i mo sein mo Sāmoa seina ese foi a onena o mai la study mo Sāmoa e o le tele la e mo e fiu e tau fa tu pu ele e tu e fiu e foi le fiu le ano mai o no me a fai su e fai la su para me le fiu le ano le mo le fai ni ai mo a enga ma losi tele mo puluki mo upu se ma ufam talang se ave e matua mo tamai mo e ola fula tamai mo tu fe feu ma fofo fe feu e matino ai o tu na to lo ya ve ese melo tamai mo tu le melen to mo ai matua malua mo to e vave le vave tu po tamai mo vole wa fo vole fa longo i pepelo matua e ma upu e fa le anga la to lo so fa fena mo ala fa mo men mai lungo mo masin fa tu o mata de ula la le so o na ta o leven ma futa e mo sa fa o mata ngutu fa mtalang so le ele se me mo e pelo mel tu mo e te mai vai ole wo usil mata mal fa long so e pelo mal malo ne almena nei lo e seina nei tamai mo avela no wa fa is so
ia whamera malo, ia wahila le mero tupune, le whainga wa o onga nea sei nei mone, e o i tō tau tu fua. O te iroa, mai maua o onga whatsori. O lau tala whai te loe, o mai maua o onga malto mai o sei nei lea oa oi oi. A o oi la lela a se o mai whau whai whato, anga mana whai rafu mano Sāmoa. O wa o onga pe pelo ia lela. Lela se o mai maleanga, le tinga ina nei se ina so lea o mene. Le wha mai tale le ai. O onga na vanga na. Awa o onga la leo te vei I nei tina se ina ia. Wai whai o leo mai se ina malato i te oro vai ia. Nei tina se ina whato anga. Leo na mai malato a inga moi. Ala nei la vai fa fo mo a tama se Sāmoa. Ale foi fati tiro nei oi mo se. Se ranga ulla te le wali ia. Se tato wo o to me fai se tala I. Ale atina ena lo mane ia te le atina Sāmoa. Se tata singa musika. E no se wa le wala atale tu la rua te me le te o tato ia il Tautua si fo lo mo me Sāmoa. Atano whawhawina le mafuta mai aua whawhawina te whautuaina aua ne e whaia le meo lafu mo. Isalenga una moni le sutale mai Meu mai bulita le vakalai Oi, whatara whatu si a whendo maa fo Erika ne mafuta mai I ano whatu mo o rua man whanau. Salenga una moni le sutale mai Meu mai bulita le vakalai lai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Matalo fatu ya whatamanu le mafuta mai ia ai mese. Matalo fatu ya lawama ia ila tolu fatu a mafuta mai whawhawina. E tu mai whawhawina. E tu tusa la vale la fu moa ma le la fu tamaiti. Namo e memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Ausana mai o da tuna dola tanga me vakana o seni siliara Auna numa lesuna no matani viva sarauti una no bulialia Isalenga una moni le sutale mai Meu mai bulita le vakalai lai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kanuya lo vai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kanuya lo vai
So se fu malona minuti na tale le tul o ye le na tale tu lai ruo. Se fu malona minuti na tale le tu lai ruo fa malol tanto tunu to fa manatu de saung le buru wal te tele le temi o stato i nei Sāmoa ia o fa malolo wan tau to ulu ti munga ma fa ni se vai ngole tunu ia le foto ina ia fai mari le sa fai mari fatala fatia Maria le sinalo mafta mai mafuta mai sini Australia te mafuta me ni mari so le matu tele no fa so le matango fiole o fato anga le fa so ina mai to mai o saina o tangata fai fato anga saina le wo mai man no fo ila no fo no oi no me fo le sento fa fai le mai la au ma me la fu manu fo le alo fiso fai fato anga o fato anga ia ma fa so le to mai le anga ia tanto fai fato anga ma nei ia tala no ela la tul mato se singa fa le la se singa la malo ma tu le fa tala me saina ia me fo le wala fai fato ka pisi saina la tama oi sori te la me no mai tau i ka pisi le ala o mo o le la tu lo wala fiu anga la fiu anga o fasto tai wala to mo le la le metotia na fai fato anga ka pisi saina na ina e fasto tai ai fatau neva ai nei o lumala le well e pia fatau wela ka pisi fus ka pisi o le sela popo o fus ka pisi e matua sque e lua fus ka pisi pe fa peto a fale a inga ava peto fale a inga ve peto dima e lua ale tolu fus ka pisi na matua i lava le la popo o ka pisi te lima ta la fata la ni steam a le laula lo te fai atoi o le matua i lau le leia fule a o tu na mo vai ma pese artificial fule pese mea e le mo le lau lo ta vai ai lau fule le o mea fai fule ai tangola e so matua i mea mata le leia le lau e ma se na fata o mai la ia kapis na le fata le fatu ia cho se le mafta mai e ma lo le fa ma lo mai tanto Tautua ia le mafuta mai Amerika Samoa ni uli o ia le mafuta maltina o moli atolo faanga le tina pele ia fa manuia le tung fo i fo le malo siltina ia mama ia me se fo ile ainga fa te tele le mafuta mai cho ia ale mela le te fato le to mai la le fa so mai saina to tonu la me to ia mo mio kapisi ma sole o pira pi umi foi le la te fai ate vele le pepelo ma to le ulan ne fa le fai fatanga fa tonga io o le umi o pi fo le a le tawina la le pi fa mai o le temi e tau le pi ma tua mau le mea nga to ma lu le pi o le temi le i matua le so le umi ana a o tu le voi se umi le pi e umi le tau ai mana vai mena le fe le fa tau pi e ta ngofi tau me le pi wo mi a foi le me le fa tau a tamalana wo fe fo le wo malo wo pe wo matua foi le e malo la le pa wo le a tama ale tau la tul tama mo pi fo e tau pu e le matua le o la le matua malu le ta ya pina tama le leila na e te va e matua malu e fa la ile pirikaki marquês ala va aina le fainga tata sole o le matua ile le o le metotia e fai fato anga no ma fa e so fe to anga so fa peso le ida ro mo le la tala le mafuta mai Maria le sa o le fa mai Maria o le o koko ka pisi e sa o la le fa ta pupula ne ile fai fato anga le ason mato so nafi na o fata popula le fata ile au le fata so le o to nga me o le te unga foi la nei tina sei na ia yo pentina se e fatina ia nei te mia o te unga me ka vai foi le o la tino e tinga le vela wa e fai to tono mo meu greenhouse o le se greenhouse mo le neti kiria vele pai ia ta vai tu sole ole au le ole ia ta te por melanga le watu la se singa ale au le o fa peso a fa pela ta te e feita ta fato anga e matua fai le o to fu lotu fa pe nei fai lo fu lotu mal fu siu vai to
o te lo fa la pe ola le ele me mata o atu o me mo me o lafu manu me ia mo me o me tu aulo le ula la le ne pepelo le atala le mal pepelo le fiu le ale officio fatto mata vala sa o le ale me tau mafale fa nga matu atino le ia o me tu aulo ai toi ma le ia wa ele le lato fa nga au na tu lo e fa ta ele nei me ola voi fulu fa ma se ai to anga fa ma le sai fo le o me tu aulo e so fu ma lo ina fo le me tu aulo fo le ale molo ia mo me e paru fa ta si mo la to me ai vele le la tino le ia po a mai la o me ta le ri so te lo to po ai tu lo fa le ngana ta ta no ngana fo le me tu te lo po ai o ma sani seina aso o ma tu te le lo po ata te vai me la ta no ai seina fo le ma faita e ana le roi hulu o po a ve me lu o ma sani o po matala a seina fo le e usi ta ile seina a ta la tu ne fa fanga le ta la le ula le ma ta la tu ne fa fanga so ta te fiu e fa ya tu fo le e u me le o ta ma to ale fa longo tanga tsamo e na seina fa longo ia mo la me na o fa longo le seina ma tau tau sumata vatu me ai fwere o ta o pe fanga ta role le fitu fanga fitu nga le valu fela to me e ta tau sumai mal me ai fwere fanga esa sa e tofu mal to man wa mo me pasi ma fo i fata fa e tu isi e vai fwere e tu e ta ma te mai so ta mala popo ala e fatu li manu fwere se tu li manu o le sai fwere sai ta tasi ya alfa ngane e fa e tu i vai lua foi fa ngolango le tu tala le fa ngolango tu al finane mo anga fa sina ama sole o le mafa fo ni me tu alo le o ina sin sole e a ho la na fa ta mo fa nga o le maluia e matua mata me fa la na i me tu alo e le mata sa mo e mata pinti mo te lo na mato atu fia mo se mea ai mato fo i me maletero pepero ale ula le vai fatang e ona winga ma di an mato va ai mato fa tal fa ata ma fa tal fa ale mele mato te mai tawina la fu manu e o mo la fu man papa langi a wala e fo i e mo fa fita no fa mai ma nei a tele le sao nei o tangata o lefo ia tunu anga i lo tātua tunu ati na e ina i o tātua to tō ina lava mōrto mai de e to tō ia tātua whato anga i tai nane lua ta tamato voi i tua le whare ia e fiu ta te pea nua a tasi ana fua e te pea e rea pe whai nā tamato e le si aso pea le e te fiu me tō tamato e pe tōri le lou ia ta wa o isi tamato o tōri le lou a mea le lapo poa la popo tamato le la fa tau na market o to mai na fa so mai na o tatu tangata sei nel to ina man nei la ia mo fia foi nei tangata sei nei o te vai atu pe au lo fai ni la to so e ta fia wo asi fai fa to anga sei na se ia tama ne fa to fia wo ase so a mo fa ve lave que ele tem calmele e mele e to mo fai to fato an e fa ve lave mati como no lo muman o fuman la mat se ma fe to ma se o so tek okay ciao mai olha o que filme fa cario que sa we ave o le lo fa ia la le lo tu va ai o nga sa o le bis mai oi o fe ese aso que sa mama sa kakam o va bo matu va bo mo mai leo o la o mai ao la o mai au fui mu o la o mai au fa ta wi o mo la o mai mal au skula ki mai ioe aro me ma se leo po mai ma se le ai misi se leo po aro so me se ka leo po va mo leo po le la o te leo po le la o ke of going me leo po o sa sa lo fai ia na auto si da e foi tamari o le tunu
le wo fai te unga wa le longa se mau falawa maka o popo ile me o fak fai ma nei te ma ya so vai ma tu mo le National Bank la tu foi malana sponsor ma tu fa ma le so vai si o ko fa fin fak ma oe ke malo pa tu me to ai malo ma mau mai o lo ko fa valia fa le ala ngo fa tu te malo ano fa tu malo o matua pa wale me foi lele o matua ma nei o vali o make up se lau pasen o lau mata lele wale le ya le pefo il nei me mai ai was e fa masad wale ele o yo nga nanti de fia ai a fa na mal tanga te to toko lava mai vai o me la ia la fa ia inga ya tala tu te ne o li se uso teka o fa ale me a fa na mal tanga te to toko lava ele ai ma se me ale a ngala na o pauta fala o mata ma me uma io puru mo vale fare ia le we fa nga o ia a se ai fa mai mai ke lo fa we am o ai tu wa sui ona o lo ve na plate fa was shine my o fa buia fa ngala kinkik wa ko me fenga mai ia ka fa la le po no fa ka fa wa ko me fenga wenga kinkik fa o fela le mela fa e kasi fa ya lo nganga taika a sa ngalo yo le na foi tai nifo mai o ele ai e fa apona lo ie me fa apona lo ie ui se tatua ngai nei music se di se o to se fa o so foi o fai me a foi ma foi tau na e maua ia e nale to no ka pisi matamato ai o le matai o ofo o tene saina ia de fa mai ia ma foi almena o le matai o ofo tene saina ia sa oi ya la ai me a fa para me ne oi la fi ai fa ai mai ai mai fa pela mai mo au le tele mo tele matemate ala tu e se ya le se popole ai se ta tu pes se dia se ta tu even musik pina te vanga ma ro lava fa sin ta tu musika la uli ya se men tanto te lele to minuto on tale le tu la lo te mi Sāmoa Fana umale mafutanga uale taulau talu ayo le malu si te o tu ina na se sole se la vai fa amore mamma de alo fode tina o fi we o sa ina amole ina ono ma uma e fai ya mi o ai a fai tu o e fai ti vai la o kolo ina e tau fai io e tu o la mama i taru lo fai ya mi o ua kukuele manapanga taluai ro fia kama ua ngeile fa finge a e oso aku fusi e ala ua sola fo ile kuinga ngau ua ka ape ai lau fa ngau kano fai ua safaro ma fau fau kano fai ua safaro ma fau fau e muli rua no ala vale kinga o solo ai ala fa ala la malifanga so awai ke fa apenga se e o foi o ila nguvanga te kinga como se do ama e fa pale awai ke o solo fia ula vale e ke sa vali ai ile ala te o se vale fai mai so to mai so o e se ka vale ua kukuele manapanga taluai ro fia kama ua ngeile fa finge a e oso aku fusi e ala
ua sola fo i le kuinga ngau, ua ka ape ai lau whangau. A talvatu i le paanga tātou si whonga lau mua i a telesia le mafta mai. Anga le leile tu e au fufanga o whenga i le nei aso. Whaasala lau so o mai i le ea, ua kuku so o mai mea whaapea. Ka alo whai le oloa ka ua pe ai se a ea. E whai a lua winga, a ona e pula pula mai maka. Lai mai kau uma mai mea leke dua whai a. Ua le ai o se fia fia, a o le fili e wa ai e pea i aso uma. E ka i maasinga o alu le kama, ai fo i mali o nga. Ua ngufo solo o ka mai pisi a inga. A ua ai fo i le kingai ko e su e se siko alua. Ua tuku e le malapanga, talu ai do fia kama a. Ua ai le fa finge, a e oso aku fusi e ala. Ua sola fo i le kuinga ngau, ua ka ape ai lau whangau. Talo whai, ua sawhalo ma whau whau. Talo whai, ua sawhalo ma whau whau. Ua kuku hei le malapanga, talu ai do fia kama a. Ua hei le whawhinge, a e oso aku fusi e ala. Ua sola fo i le kuinga ngau, ua ka ape ai lau whangau. Talo whai, ua sawhalo ma whau whau. Talo whai, ua sawhalo ma whau whau. Lua minute te eleitu la lua le teime la uli le tautua le siwhonga la mua mai lona ofisa la lai la vai ia pia le sol nei astofi aso lusi fulu o le nei masina lona sifuru maltasi o Novema. Fantalo fatu ia Josef fatu le mafta mai ia soifua manuia fa aftai tele le mafta mai. Sika mo vai ainga le awa uli mo ilantou le fatu amo le awa noa e faisina tau mafa fa awa winga luenga le fia fia fa malo i ilantou lua amata na manava e mfo i ane ainga fa amanatu atul saung le mufa amo le mo le lava. Musika male no fatu mau le komunisio Sāmoa.
ta fefe Lea pila wa mumu mai le latu Tamata ue Leitu o tale Pai pai wali kupu Pai pule sala fai Toi ale papipi le mu Ai fai ni talo sanga Ile mala ua tupu Ai aua Awala wale fatala tu Na o whanoa Ile mala wai Sāmoa Lea fie ponga I mai la loa O sabai I ole ato O mea pa atofo tofo Musika mai le Sāmoa Pearl of the Pacific a waita fe whaatalofa tu ema mole te whelo whaanga musika le nei a oli mo I lantou o malawa le mafuta mai te papali ia a Sovita ia whapena foi ia le lenga ia muli anga tele ia whaatalofa te roa fionga le mafuta mai New Zealand Māroa le ona sa I le nei a oli a wole foi si tau mawhai a musika ro le oli Lona pina ngalo Walai ona faa tele tele ngese Ole alo fai tangata Ina ia sosola ese Na ona o faa noa Ile malawa I Sāmoa Lea fia ponga I maina no O sabai I ole ato Fa topo topo O ualata ona salamo Sāmoa loto malo Tuli mai tuli mai Tuli mai tuli mai Tuli mai lea I tu male sau ai ama wai ai Tato sosola ia na le usau le lo o matua Whapea male toia I ngai Fulu alo na papatua Tuli mai tuli mai Tuli mai tuli mai Tuli mai lea I tu male sau ai ama wai ai Tato sosola ia na le usau le lo o matua Whapea male toia I ngai Fulu alo na papatua Awe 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 lo no to uale noe Na olo fia wa ai Funga ya oe Na olo fia vai to fia malua I tai nu ese Awe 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 lo no to uale noe Na olo fia wa ai Funga ya oe Na olo fia vai to fia malua I tai nu ese Manongi ese ese, o manu o pepese, leo que se ne usa
musika la ori e wala ia. O le wha te a le musika le mele o le telo le ngaso le aso. Te ia we vai e tu ai, o uma le aso. E vai le te foi me felta mai te vai tu ai. E se na aru tae au le te mai pupula tu pe le te vai le e le foi le aso le mafa foi le a e le hita te le sai ai a. Pero ta vai na pamo le vai sau le aso. Pamo le vai sau le aso. Ai toi foi me e vai atu. E te musika vai na tōl ta vale matana e vai atu sa vale me e te vai atu ai. O le Ferrari le mea matua o shine vale te vai pe le te mata ta vale le e alunga le feito to. Pe alunga vai ngal musika e fa salani e me o le aso foi le e malo tanto tunu se fai ma sa o sia sine de tato market na le lana tai au o ta amido tua o sa ma nei o palasi tato lau te latu lo ai vela no mal au ma tau nu lo ai la wa de lo lunga ye mo mal fela enga vela stasio ti da me lo li fi anga lo li te masa ni e la wa de lo lunga lo o ka le fai ai atu lana nei asi o fe le asi sau tamana o le talo ma le ulu o ka se mana ia da popo tamana tae au. Tu di tatao toi mal siamo popo, sorry, lau siamo popo na fai. O te mua tu le ofo le siamo popo na fai. O le siamo popo e ai lalo vai a ato. Fai ne lau siamo popo na poa, valu o sauro, viri popo, viri. Tu te lo popo na fai le siamo popo. E ono tau popo. Ono tau popo. Viri, o le apa fafano, le apa siliva, ola se apa siliva, vaya. O viri, o le e matama ona tua e leo, matama ona tua e leo, o vile leo. Ai e leo ma valu, so ma nei o le sua maria o. Ia valu pop. O vai tu le pen, so o ai fa pen nei, o le pen. Pe ta fio lai, e le saula na tina le ai. E tau nu mela tina lai, lua tau wanga. Te ora ana le lua tau wanga, o mwa la le pen ua malure. So ta tau. Saula tina mai, na mea. Ole siamo popo. Mai ola? Ole siamo popo. O fea sono faina siamo popo. Io pau o ta fia fo ne so lulu ta vai tu e sau e. Anta te sau ala io te faina siamo popo. Mai Mai dalla tina. Ole matua e pepelo. Wa e so nga valu popo na mai e fetka ko me ai angala wa na wa no fuma valu ma fai siam popo ale wa de ai te lo no fo le so ne mo ma fo tilo tu lo watalet mai lunga tanto fat fa pesole pe o wa siam popo o man natur man siam lo tu lunga valu popo o ngalo le o valu wa mo popo o lo fa li il valunga fo le ai te ina ua kuka la na poa fa atolu na fai le ulu e mantuala o la fai siamula e le sua malia e le te lese le la ta autola le recipe tasi le pu pepe tasi spuni suka tamana e tau fa punga na titi ana nana tau melt al suka fo ile nana melt au ne vai nei mu watu lo mal pepe fa vai lo mal onga ia e tau nan fa vai lo nga e fa vai tu fo ile malau sa eu fo ile e tau na fa vai mo le sa eu ngo fo ile fa ngala spuni la au e le pipi ile suka wa fa ngala mon spuni fo ile le a siliva e pipi ile suka ia fa ngala spuni la au ia tsala na fa vai na mauta le suka al watu lo mali pepe na just fa vai mal nga down na o nga fo ile le flame tamba fo ile sawa lo sima fo ia fa vai tu lo mo fo ile sa eu fo ile e tu a to ala no ma fo ye me e healthy le shampoo fa vai tu lo mo fa vai tu fa vai o lo pulo ma fa vai te vai sa eu vai tu lanu e te fa vai pun nei fo la ina ia vela o nei a fene le anga le ia le foi le pe o wa ale tau puna me le pe foi le ia va vela na mafu vai ane fa fo me tatu va to fa fo le wa umana what to recipe o me fa sei nei mo me o la fu manu o mo o me to o lo tomato pi
watu o mane ka pisi mene le fa so tu ya to man siam popu so le te ofo lo to le tali ina le vala watu fa vai tu ya ena ere sua malia la to folta mana ai ma nei ron to ere pelo siam fo te longo fia le siam fo le ma lo si le suka ele titi le pe fo le te va to matua mu au mu manos a tamala le faia ai ele en matua mu vel sekil taman nai al watu wiki al watu le pa anunu al watu le fo le tam falau fa pa fo le watu le falau pani al watu te vai sau vai mena wa vela ne dal sia mon olla le apa kuka sa na tofa fatultina sau tango tofa le langa la hotel tono tina la fa sia popo e fieta us sami man ma tofa nan tofa tina va tu wa du wiki o wole se falawa ta se wiki tu wiki al to wiki o tu wala ia on fa te wa fa ai al sa fa me lu mon potu malo no wala au do malisi o fin te menta wiki nga se fa o fa ese mena no fa tu o te popo le ai wo umaka ko popo yo mena fa vai ta sia na to fo e te mantuar o lo fa yo mea ta sia na wo to fo e te mantuar o lo fa yo e lo lolo me ai su manie e lo lolo me ai su manie ya se fa kula je na va le fa tu ran se musica ne au vai fai mani o fai val ne asu fai au ia lo lolo ai le su manie tele e su manie lo foi e tu pe o se e tu di ta me ya fai musica la Ula ula ua
Sala Jane Lamsep o ia au vaa ma le musika le nea le fai tu langi ia tatu fa solo musika le au oli no se mai tatu te mi le wa fali tu lai luo su le fe le va vela te sa wi o la tu sala mi va le sem popo ma la tu sala ko le au uli na o se mal tatu te mi le wa afa tonu le tu la lua o te fa malo la fa malo si so tatu te le nei so tofi ia o le so lulu le nei o le tonu vai aso i America Sāmoa ia mise i Hawaii ma America ia atonu ia minisi atu no o le kelope ia o lo le ina tu se le nai tu ia e malo ana on sa falau manuia ia mise ia o le taita inga le tue lo tātou i lo tō sei fo i mo tātou wola ia iso o se mea lava lo tātou no pia iai e whaatino whi au mga aruengo tu tofi tātou ia ai misi fo mea whao pop to e sauma mea fo i o whaare lawe o ka se tele o le mea o le ilonga mo le masino le mau mea ia pa o le mea o le alo whai o le alo fo i le mea ai lo le mea o ngā ia ea mai lunga ia tuma ai lo le mea fo i le ai ma se mea o ngā ia na alo na le peina le step tasi e tu e whaatafa ia ia whatoa e to e saufele to e to e ngaloma ia to e adi ali mai e whapena whai ngā le mea e fuala e le mea fua i lea e manera a le la vala lea ia whaamanifi le si mea o le whautuanga ana ai lo tato whaalonga tua e wa filele wa fa pene ia le mea ia ala al pupula ia mantua to al pupula wa pe ole tu ole al sifi fo ile ale al tanga la ia e na mai fa fto me na o peni
na mo meu o mo mono me wale ai ma se petrana la le io to inga stuff wala la o tu fai unga vai aso isi ala me fa mo mo ta wala fe la titi a foi le wala le ta se fe mal tupe ne ai o fe na me ta to tatu fa mo ale me ta ua tatu fa ia foi ole me ta ua ia le me na fa mo ia ole me foi le ma fai si la me foi ma fai tu atu e fai la va yaso ia fo fa pena tatu e fo ile me ai ona me uma ia o te tinga le tu wa tatu te talo pe lava e to rua me le tu ia maua va ve na maua lua on sa le titi mai ia tolu ia mai ne tu le ai ia tatu tali o mala me ia to ai lo le fosio le tu fo le e fai ale me le tatu te loto ia na o me fo le tatu i lo popo fa me sol la nga lava le tu le lo fa so le tatu o va ai e o tofu popo ia talo le tatu le mala le ia wala le lo fo le tu ia tatu a fa me lo le tu fiu tatu le o le tali la na le tu a nisi me tatu talo e fai tau sanga e fai tau sanga o nisi e te tali tau sanga lua tau sanga o te talo fa tali ai tupu lale mea o le te mila na le tu ai tali mai e te matua i ofoa e le o le mea lana e te talo au fai le tu lale mea siri atu langa tatu te talo mo le mele lei ai mai le tu le mea siri atu na le lei e tala fea ngai mo tato ai le te mea le tu so onu sa i ala tato e ma maua pea le loto file mu foi le tatu talitalia ile ia le fasoa le tu mo tatu yeso o mo so fanga ma le langa o nistemi e fa au ia tu tatu la lo mo me poponga e lui tau ina i tatu foi le ina i ma lo sil fa tu ma lo sil on sai ma lo sil fa tu ono nai me la iti le fa tanga le tu mo to foi le fa so ina tatu le tu e tof foi ina i tatu le tu e lungo i me o so fanga e mafua ona tape nei tato mo le mea te le la si le fiele tu la fotua i mai e saula le mea te le already tato i le tamai mere na o atuai pe al mol koleninga e koleni le mea la titi e te rem vaina oso tu ai fusu le lunga le fusu le lolangi e te ri amata tu i lalo tamai e leo fo le lalo mai e alu li si le mea ringa la tato fa solo le mua tua nei fa ui e tu fa fita e sole lui tau i tātou e pui tātou le luma nai male mele whaasanga mai luma whae Sāmoa le mafuta mai whaataro whātu ati oe ia me se fo i lātou umai e le māua o tau swafa peni leota oi sole isi oso ia whaataro whātu so i fōmanuia ia anga lea tule tu ati oe male ainga se oso ia leota peni ia whaataro whātu lo fa te lea tu ia o roma sesi man whanau whamanuia te lea tu mantua i rea o roa le nei aso ia me se fo ia le uso whaiwhi au ia alofa ma le ainga ma le whatua ia me se le tātou whale inga le taste of Sāmoa i nai me le pone ia tau mafa mata ngō whio ta pena ina ma maa le lei ia so i fua marolo ina foi ia whia nei pia whape ua pisi lava le aso ia e tūlanga o ngā ruenga o le mau se te me whaise kuka awhi na whātau sin tau mafa o tau mafa Sāmoa e o ale pisua mau e na seki ia ina e le uso ia alofa ma le whalitua ia mo le fo ia alofa anga ia o romale e ka le sia ia ma le tātou whale inga le na ia ma le whale whaafunga ilo wau ia to e sui sina skeli fo ile o le aso wha au le ia tili ia tua ma a tili pe wha atu mawina pe au le nana ia alofa ma le pisinisi nai me le pone ia wha ma alola e lua to inga meleni no o mau ina le whainga le aso mai ai lua meleni o meleni te ale tu te whato moleni o meleni e mai la tamala te le lo o matua le lo pola me te lo le pulo o le meleni foi le wai matua me mata le tino no na pa o le tu lo foi me mata foi e fe lo la mo le mau keni foi le te lo le mau keni o matua foi le se senga ta te loi felenga le mauteni vole maukeni tuto a tamala le melen wala foto to le wa a mai le au saina le nei tanga te saina fai fatu anga to la le melen so le matua a le mamafa la le melen ia mantua le telo le melo le vai
o le iwa sfulu iwa pasene iwa sfulu iwa pasene o le meleni o le vai mai lona mato meleni na elua o le meleni mo la na vai o le meleni mai tonga ia tamala ia mai tonga sole ele ai ala se masol sal o le matua sua mali malase o le sua mali o le meleni ia to e maopo le luna ano le meleni foi ai o matua I mato mau al meleni na umale ai o ane le ule sa pa te mato vai a romalis o le po o po sa mato vai a romalis meleni o la to fola le meleni lona lua le o te lua talo si le o meleni le fa le nei po wa to ia ai tamala le o foi le ai pela se la pe o na se tau te pe tau momi la titi foi le lata tofo le lamu se fa ngai tu lo wale ngana le lata lamu foi le me e lamu foi le pese lata se va vai e pe tau momi fa pena ai tu sumadia la fa pe se me se ia e meleni ia taro si o meleni foi vai la au mo mena toi wa vave telele tupu o na ele meleni vai tupu ala ele fetoi monta usanga tu sa le ala ma se me foi le tu a tona te tu sa mal me foi le ona ia lo fa na premature foi le o le masina ale o la foi le e sa ula pe momi fa pena ta ilo ye ala una fa li unga foi ala fa li unga le la na ye le meleni le no ai mulmuli e pe ele ato le mano sia o fo ina mai o tau mai mai ele pe tau pe tau vai foi le a su malia la ma nei hi e su malia o le la te tau ma fo e fai sa su en meleni a to fiaru le seina ye fai su en meleni a mo nga to le seina le to le meleni e to au mai sa a mai si meleni e to fai tio e tanga to a mai si meleni na ma sa mateno fo isa fa sino me to meleni le tinam a fai fato angala na te fai siri lo sa ta fa le te no fo mato fa le mai fa sino me te le fatto to ngol mele e o lo ai la fai ngol meleni meleni ma opo meleni o meleni io momi ia meleni fa pena ia ma meleni fo le e tanene io te la fatalo fatto ia sulle atalo fatto ia sulle ta toanga ina musica ma nei io por kala mer malo le fa mam la te lo le so fo le so fo ta toanga e fa manino ne so por kala le me ai fc dinge so fo malo lo ina fatta si mai e le fionga ele ministao fatta no le fionga ministao o so fo malo lo ina va o san malo lo po e ni si fo me fo ne fa mam la fa manino le tanto te no le moso na va no le so ai ta to fa so fai Sāmoa sa fa mai el faso na le usa fai Sāmoa e sa o e maua foi ia matou e le ua pei o le pala e pei e pala foi le e ese wa ye o foi la i si maukeni o te rei lo tato masani o maukeni na masani mo me fa pena ia wa tato te o foi la mo me o talo e le talo susu ia avatu ta amu e ta amu e soso ia ta amu fole ngase e matua malo a fole le fefeu ia atu mai fole me o momo o fala o faisua ia ta mai mauken e le mauken le e sama mai ai e fa o te mi fole tipe fa onga e le anga tono pe e mai fole le ano le mauken e ona fole le fa onga so nei me fa pena pe fela o kukama e ku kama matua au le leila au le e ona foi le e le mafaina fa nga foi le fai sa laki e mani kuka foi le fai me ona peta mafa mata fa pena e ona foi le te le lo pe ni mafa anga po ni me e to po ni fa ma ia mo me fa pe ia e se longa la o me ala le wata fai nei se longa tate fai le media o le tofo ata le fa to la te pepa kukama ia talo sanga fle fata ku kama fa mo pise fa na to fo ma se fa no to fo ma tu ia ku kama ia po pe ku kama ona ia ta tu ale ma to fo ma na anche kila ia me se me
Yo, mas ka kukama. Tu sala tata ese man pe kukama. Ia pe wa tolu ni kukama fo e wa fula lo to mo au fo le fasinga fata kukama. Ia fa pe na fa ngale me ai tata si na musi sharo avi o ia pe ita se polong nei pe se la uli si so. Talo pa
Le oto se fulu male fitu minuti ona tala le tu lai tolu fa mai ai ia le tatu tua mai le la lai Sāmoa nei le si fulu lo mua ia nei minute ia te toi o te fa malo fa manatu e pe la se fa mole mole tata longo pe ma se fau e am sia o le fau so fina ngalo le ni aso o fa fuina ia sa po le o ta vale fo lungo al te tele Tautua na la fa sa o le mu to sia ke ne lava ia usiaki fa fo mai foi le appointment ia mo le aso tai au po le so nei te me ane wa misi a le fa you no fo ni fala au mo le au nga se la to emisi nei o tato matua ia fa mo le mo to siaki to e vai la se o sa o teimi ma le ia vai la au fala au e mai fo mai ia le so swan tele nai tato nga se va ve ona na malosi so ia tato te fa le mele wa ta fa fo le si temina anta mo wa le malosi le umalo nai mo fala au e le mia ato e mai fo e to i no tu la fola o le to i la ile mai le to nga si amale awa o fai le mena fai male uma fala au o tato o fatulanga me le ofisa o tanga venga o leipa o pisidisia la manuia ma leipa ia aso malo lo sa mo le fai un to sang Christmas me to sang fo fatulanga me na o le aso tofi ma le aso faredi aso tofi aso lus ful ma le lim ma sina fo December ma le aso lus ful ono le aso faredi na aso malo lo na malo ta punia o mai ia business ma nga wenga le malo foi le ele se met e ma faina te tala foi le o nanga e office ia la foi la avatu le tu lalo e company foi business ia e fa longa le so malo lo le se iva na lava ia o nanga la tele e pe o bakeries o pampensini o fale o lo supermarket wa me nga ia le tatu tu no e o nanga foi le ia la mo tala le ava no foi le fai un te tala o nanga la tele mo mana onga ia so fai so aso uma mo tatu tu no fa pena foi la le so le aso mo January ma le aso lo January o le aso malo lo ye lua o le tausanga fo fa no le tausanga fo ia a fa pele fo se malanga mai ia pe malanga tu fo tanto nei ia fai le fo fanga le lo aso malo lo ia sina ta faunga fai sina e vai vanga fo ile nei tua ia pe o fo e asilom to mal to ina pe malanga mai e sa va ia ni si e mai a tau ilo mo meu o sa fai ia fai poi ponga ia o tulang fa pena ma sa fa na fo ile pe o mai fai le ma pe mai ni fai ma alom to mal to ina ia pe anga isa va ipo manono ma polima ma vang fa pena e o te talo ia le to ne fia tau taile tu e fofanga o malava ina e maluti ele so e fo ma le ola o si o tato tunu e fe malanga inga ia po le sami e malunga le lau ele e fa pena ona ele tai te inga le ele tua e malta pena fo malanga e so le fefe e o tale fiu le meto fa tarini visa finga tale o tato ofisa New Zealand nei o man to e fa sa ona to ye ni mon fa no so se to inga me fa le te fia lo fisiringi ele officer e tanga matuale mafia matua fa sala i nei e matuale ese me fa le fa pe te fia la treva ia Philip te fia la treva ia su nema po e le so fa na la to le finga renga ale fa te tinga e matuale mafia pa wale meter te pikir form fa le fa tu mo fa lo apala ilo visa I mean o le fa pena wala nga le wa palai lungo online me fa pena o fa wino tus for lau Sāmoa paunan melenga telo i lo foi le lo se lau tala a fa pela e te mana o urgent vave lo tus for lau e foi as fainga wenga lima na mo le tus for lau e tongi le lo se lau lima fulu e pe lo se lau fast food te tongila to pena o lemon to te tongila ia na to vala umele te pikilo tus fala fa fo o tamala le wa expire le avatu manto la ai fi malanga pe no fatu le songo fu ai fi malanga ai lalo mai te minol fa ingon sang ai vatu tus fala volele a to le ono masi te ono masi le lunga to le vale te tus fala e fa tanga ai fa pete al watu volele o le la ele a to se lima se ono tau masina le ia e to fa foula la tus fala al tamatuaila e o te le pito o le cover foi le luma front cover
o le tus falau e fa loa tuai so se me ai le wa o fa le ngai na tus falau tuai na o fa ngal tus falau fo man to la te se fu atu sanga nei vai ngala na e tanga e tato immigration ta to lo official la lo fo lo numero tasi o le falo le malo falo le malo i le fo fo lo numero tasi e tanga i ina la le official o le immigration ni na ta to ne fa to ai mata opuna o mo me tusi ma pepa malanga ia pe stamp for tus falau ia mo ilanto e fai malanga fe malanga e fule tanto no ia nei vaenga na o le fiafil tanto no Sāmoa fafte le to se forma le tasi minute e toi e tanto anga ina e tanto musika ma nei o le fa sole o temna fa mai ia le fa sole su lesa le fai mai e alana o ona le melo le kukama wa ova i le fitalaisa o le experience la le alato e longo fiel tangata to kukama le ala matua ona maua le leia o le la wana maua le fai lo mai wa ova le fitalaisa wa tele fita ia le lepi o ona au le leio kukama so au le leio kukama paua na le meni tele o kukama e o ona e ila ku kama foi e ona le pito foi le ia o ngala le si a o isila ku kama so ona a to le a fa nga ia landa faisi ma fa ma for ta wol pe pa ku kama ai o le fa so a fa Sāmoa o me vai la au be careful still to sami tanto me ai e to e tato not saina ia sa fo ila to e le ia tato le tato tamato man ku kama fo e tua mauta e ta te lo le le me pui pui el tamana mal sisi fo le fa le ngama man ai mo le fu fo le fu le mai tai nafi mai lo le li oi na no man to mai lo le lu fo le fa la poto li te vai le hai ma se sisi fo le po e oi al mane sao le la me le sisi ai mane e te le mo la o tamato fo pa na me te le mo ma se la o tamato ai mai mo o te le lo la o le afuala le mo o le ulo ala fa tua ma le ulo vo lele ia ma fa fie fa tafta fol tamatu o le mo ala tanata i ulo na le se ia le mai le ulo se isu mo po ai ona le mo la e tua in avela famsino tua ia foi le su le mo o le ai moni la o tamatu le ai la tinga ina le mea o le e le officialisa le mea le mai ai me ia ma lola Chris le mafuta mai ia sili sana o ese moe ia na fa talo fa tia tatu o mala se malua le ono sa ile nei as fai mali e vuanga e tu le fai una vai as ia auto a fai si lon fa popo fai tama ilum la titi ai yoi e le fai le lon atu lunga le ngolta ma na uma sorry fai o man currency le lon ai to la tu na no fo mai ai o tie ia o le to ngalo se vi fa le me la uma le wa tu mal bank account al tina al fa fine to ninga le lon le wa la tu wa tau up sa wa vai men ne le ula le sa fa mo sau pinat slap sau fia la to tongi la lon ale la ole ne se pinat slap a sent me na auto o TikTok seli e o sile la roma até ele roma ya manuia la va le fa mai roma o le fiafi o tale o to se fulu male o to iva minute tale tu la iva ya la to i al pama sol ala pama fe fa me me la le nyanga se o ta filme su ala pama ia tu sa malata foi la pampa tu sa se me na me le ila ta no la pampa ala pampa se te le me tu sa va ai so la musica fai wala fiafi Talo fate a poena ne uma futa mai. Ese fa mole mole yo, te fa fuerte hoy.
tangata mama if le mu Tosima ia tau tosima le wha maoni ai leo lo wha mau o le tosima ia ai leo soko aranga lau mai i le fiaola o lua ua lua sosola oka e makua i o walong le lo wha Singa, e o mai i le usa, e le o mai malama, ai o mai onana, e telefano no manu, aua se manuia, ai ua e te tale whakamuta i alona ola. Vale, fa la bella e luma o le fale e fin foi skula ki e fa ma noi so staini e fai a lo ma a fai e malo fia kama le ai e malo o le ma a i ki o aka e wha minuti ona tale le tunu la tonu wha mai e tātou tua mas whē tātou maftanga nea uli wha malo alwa le la whata o lo wa me lika i ele me wa me lika i ele me o tō wha au tara au tō iei o ta fiu le me kuko mepa kule mea so le ata fa tu so na fa to anga ta mato al mene tau yelo ia power ku ko me po mo ho le ai fa dai loma po wena ia nga te fa le alu po ai ia malo William Brown le ma futa mai nai musika mai nai fe nei i au kilani malo on sa malulu o to ta wa to sa mai malulu e ma to pe atu e ma di Lidia ya Caterina oi yes your friend of Caterina to fina Caterina malta mai ya manu ya ta lo fati ya manu amosa ya mai se voltina Caterina ya oi ya sa le ya so le mo ma rosi ya le te ma rosi me foi na la ver fulu nei ia a ver ne ava no si o tatu ai nga pele fa te le la fa te le tatu maftanga nei aso ia ile le talo lava ale au onanga ia ma ona vai e fa manu yanga le tu ya to uma o te talo ia pui le tolo to soi fu te ia tolo to soi fu ma so ola vai ia fa ia mo se fa una vai aso le manuia ia mai le anga le mal tau singa le tātou matai o a wheni whawhita auli ia o whei loa ma whea ngai ma tātou so se mea o soi whanga le nā le tātou te olai e tātou te leo sama noa ia ai e ui lava ia mea uma ia e tātou te mapo se mea nū le tātou i loa fo i lelo le mea ia le tātou whawhita auli ma mo se mapusang ma le while mu o lai le tua ia e le tātou te toa ia so umai o mai popoanga tātou te tuli vai le tue me le maa losi ma toe mai le whire mui o tātou lotu e ma solonga le leia waina whataro whato waina afuwaile ma whata mai a whiawhi manuia ma tango whia wharia le poka lan whaftai tele ia ai o soi whanga le na tātou tau whai te talo whatas ia te talo mai whai mosi o tātou te nuum Sāmoa la whai se o nanga vai ale tō au ona
ia e ala foi le unanga i telefou me se foi tatu unanga nei fa mangalo le unanga o te talo foi e le ngalo ia te ausol o le me pito si le neng ta welo loto aso o te sawa i lunga o tatu tautua ia ma fai foi le unanga te e te ulo mafufau ia le manatu e ta ua te le te au ia ta mam tina matua mama papa so se mea lava o tau matua e se le pele lo loto ona ua o i loa mai le lo grandmother o soifua famnu yanga o kale sasa ta fa apeta i to le polonga o le mafuanga na e lina le ngalo e ta fa apeta i te sole o le polonga le mea nei so ta fia sa o loto ai ua ma vaila tu ma vaia tu ma sio tina o ta nofo nei ma to e va ili e pe o se ata ma tua fa so o le ma ele se ata fa so a se me tu mai pe lu mai la ta vai ia so uma so i fai lo ta ainga fai le fa nau ma ta fai le ainga me uma o le lot ta vai atu o mea uma e na fue ai mea uma e na o ai mea uma e o tala leanga o ma tu lovo ia a te lo ta tu no me so i fa o tala leanga o mo le lalo lang to e sa e la uma mai e fai fa te inga e fa te e fele vai fa tusa na isi ta meti mai o isi ai ta ola mai sol ne ala o sa fa i nei te mi uma i mo man le o langa o matum fa lai ma fa man tu sole ta o ma fu angana so se te matua lava i le nei por kalame lo ma futa mai ta mam tina mama papa grandparents o te tano pe e fa fu le vai le tolo to so fu fa tai mo to ta sanga man wia fa na le foi man wia ai so se Sāmoa e ma ia i tungo tiu te mga luenga ta si ia me alo fam ta le ni le ma to nga lu ai fa man wia te le to ia te to fa mangalo se o nanga o le tau ia e la to fa fonga mai ia fa le to ia o to finangalo ia ta to tu fa ta si le to ia fe so swani mai lava vai ai lava se me fa le ton na lo tanga private message mai sa idia eta se salam sa private na no val au mai brother wa ai oi o te lo fie le mele va esel manai an mele fautua tu le mele oh very appreciated matua italia ina malo fa aftaitele tu te lo o te ele lo tangata nun se sepe a ele vala au mai a wa ele ato to se o nanga faftei tele man wir ne fiafi tato tau ma vai musika le tato te felo e foi la ia le telefone la sotaia ia ma le son fu le vai so fo moli tele ato lo faanga e ante o to uma le mafta mai god bless everyone my dear family faftei tele lava mo me uma le nei so tofi Ta'alingo-lingo ale po Via ta otova ai atu ya oe moi Fai sa umiti mali ta pelo le moli Sei tofa oe lau hani Fa solo uma faunga Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e au ia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale tai au falling I le mamau tau ma fai ia soalu a bea ngau malu na i lo nei fatu wa ato nei tino o le tama
Mamadiena ufie chuchupu yo uchino ilo ulalele salilo Tautino atu lolo toa toa Ua o mautinoa ua leto e motu le asoa Ao na whaelo, loa lofa ua mauti noa E ai se isi avanoa Ale o mai o tae ao A o ufolinga ya le mamao Tama whai ia soa Pea umanu na o ilo nei fatu Wa ato nei tino o le tawa Fa pea una o melea Lea lofa ua tino nei lea Tola le va nei Ale o mai taeo Tautino atu ia te oi O folinga mate momoi Ale o mai taeo